marché ne se résume pas aux SUV, bien heureusement, il y a également la catégorie des citadines qui est très active actuellement. Opposition aujourd'hui entre deux stars européennes, à ma droite la Volkswagen Polo, à ma gauche la Ford Fiesta. Alors laquelle faut-il acheter? C'est ce qu'on va vous dire aujourd'hui. Les Ford Fiesta et Volkswagen Polo sont des acteurs incontournables du segment des citadines. Elles existent depuis des dizaines d'années et en sont toutes les deux leur 6e génération. Vu leur ancienneté, elles ont su s'imposer, cela se retrouve au niveau des ventes. Ainsi, en 2016, la Polo occupe la 3e place du marché européen et la Fiesta la 4e. Toutes les deux ont été récemment renouvelées, cela va-t-il changer leur position respective? La Fiesta va-t-elle doubler la Polo? Premier élément de réponse avec l'examen des aspects pratiques. Volkswagen nous a habitués à concevoir des véhicules particulièrement habitables. C'est le cas de cette Polo qui remporte cette partie aspect pratique. Elle dispose du meilleur volume de chargement, mais surtout de l'habitabilité la plus généreuse. On a vraiment un sentiment d'espace à l'intérieur de la Polo, ce qui est moins le cas à bord de la Fiesta. Donc victoire de la Polo, qui domine également au niveau de la présentation. Volkswagen a enfin fait des efforts en termes de gaieté et de présentation sur cette Polo. On remarque ainsi des inserts de couleurs rappellent la carrosserie sur la planche de bord qui apporte vraiment une touche d'originalité par rapport à la voiture. C'est pas mal également du côté de la Fiesta avec un écran multimédia non intégré, mais quand même la qualité est supérieure à bord de l'allemande. Donc victoire nette et sans bavure de la Polo. En finition Comfortline, la Volkswagen Polo démarre avec un avantage de 420 € au niveau de son tarif par rapport à la Ford Fiesta en titanium. Mais elle a de nombreuses lacunes en matière d'équipement qui nécessitent de repasser par le catalogue des options pour obtenir une dotation équivalente. Il faudra ainsi ajouter le Pack City à 650 €, la climatisation automatique à 440 €, Carnet à 245 €, les jantes alliage en 16 pouces à 460 € et les antibrouillards à 240 €, soit un total de 2040 €. Du côté de la Ford, il faudra seulement ajouter les vitres arrière électriques à 200 €, ce qui en fait la large gagnante de cette partie prix-équipement, surtout qu'elle garde quelques spécificités que la Volkswagen ne peut pas avoir, comme la reconnaissance des panneaux de signalisation, l'alerte de franchissement involontaire de ligne ou l'aide au maintien dans la voie. Nos deux concurrents du jour sont animés par des moteurs essence de 95 et 100 chevaux qui représenteront le cœur de gamme de ces deux citadines. Au niveau du moteur, une prime va plutôt à l'EcoBoost de chez Ford, un moteur qu'on connaît bien, multi-récompensé et qui est vraiment très agréable à utiliser. Il est nerveux, il est dynamique, a un comportement un peu plus, on va dire, tonique que le TSI 95 chevaux de chez Volkswagen. Cette tonicité se retrouve également au niveau du comportement de la Fiesta, mais cela ne suffit pas puisqu'en effet la Polo offre un comportement global plus séduisant, plus neutre, avec un meilleur contrôle du roulis, mais également un confort largement supérieur. Donc au final, sur la partie dynamique, c'est la Polo qui s'impose, pas forcément grâce à son moteur, mais plutôt à son caractère global, à savoir très homogène et très serein, alors que la Fiesta plaira plus peut-être à un public plus jeune, avide d'un peu plus de sensations. Au niveau économique, la Fiesta est un peu moins gourmande que sa comparse et moins chère en entrée de gamme, mais n'a que ça à faire prévaloir. Pour le reste, les deux protagonistes sont soit équivalentes, soit la Polo prend l'avantage. Les garanties, c'est similaire. La distribution, toutes les deux par chaîne, censée durer la vie du moteur. Par contre, la Polo dans cette finition Comfortline est moins chère à l'achat. Et surtout, historiquement, elle décote moins que la Fiesta. La Polo se revendra donc un peu mieux et surtout un peu plus cher. Au final, elle sort donc gagnante de ce chapitre gros sous. Avec des prestations de plus en plus proches des berlines compactes, Polo et Fiesta sont souvent la voiture principale d'un couple. Elles doivent donc être aussi à l'aise en ville que sur route. Plus pratique, plus agréable sur route, mais disposant également d'un coût de fonctionnement inférieur à sa rivale, la Volkswagen Polo remporte ce comparatif. Celle qui se rapproche de plus en plus d'une Golf domine une Ford Fiesta qui n'a que pour elle un équipement plus complet.